Kedamtang Phaikuni 24 arni Langhan pathu aklam along kapaman pon APHLC Rongkhang Central Committee kachingrum amei along RSS klembangphu Elvin Hanse amethang asong che-osi APHLC along kachingbedun. Elvin Hanse alangli inut BJP asong aphan karchakdun asong RSS along ingtangkring pen karjapdun abangphulo. Alangli lapu-an song along chepadukdundet aphi ta BJP lapen RSS ahin pen thangnat akerap chetheklongle. Kachetheklong abangke Vothatlangso rongsopi along thela kangdoi ansi choklem nanglo. Bangso ajok alangliphan Hanse thela pusi anong chethangronglo. Bonta song ahin pen abangke thangnat akerap chetheklongledet ajok RSS asong pen che-osi APHLC asong along chepa-okdunlo. Alangli pen kachethan pon ateng ke neli ta kecharlidun ke graduate lapen song along setame penang an chepadukdunlo. Bonta nepiso neso aphan kachelana ponji aphan abangke thela kangdoi kachongdat pensi chelana pon nanglo. Neli ke non kedobom MP Horen Sing Bey along kaike amat kacherapdunvek abanglo pusi Hanse asangho pen ningjepon. Lapen neli ke Horen Sing Bey abokat pule neli pusitamelo, athema papa alangli kethurdun ahut pen MAC haidun halaso ahut pen neli sakuri kachohangdun aphi aphi kedunlo. Nohok aparty chetrekdunde pen kedodun RDT ingklui. Aphi EM kelong, EM pen ako MP mandet an. Non MP mandet aphi neliphan alangli sakuri nangkiponlo ta. Alangli jirpo do Dilip Hanse. Lake neli rat sangkur alongsi thanpo, Dilip Hanse lake neli pe sar apok asopolo. Alangli ong sar lake Horen Sing Bey a-PA lo. Amatsi alangli ke inut adalal lo, nelitum aphan. Lasonsi me achiklo me ong nelitum aphan kagos nanghanglo. Forest Department along casual pu, casual pu ta pu, ba muster roll pu ta pu. Halaso amen pen nelitum aphan kagos lapen poisa nangrumponlo. Neli ning duklo, dukpik athema kecheng ako neli kachihok nangthektik kali, poisa lapen kagos pondet aphi nelitum aphan nangkachonghongbom, nangkachonghongbom. Chiklo ejon, chiklo jonni, chiklo jonthom. Ning chihai ni chiklo jonthom, chiklo jonphli an plengdet aphi neli DFO pen chingkidamlo. Neli DFO pen kachingki a-recording ta do, mo apor mesen neli nangparjuji, press angno sitame. Nangli kopi athesi Mondol asai hem along bithe than taparetlo. Nangli kedo kethak chere pame tu pusi nangtherlo. Bangso aphi ason bak kangjinso long helang mene pura MP along damlo. Setame MP Horen Sing Bey nangchingkidunde. Lasonthotsi CM along setame chetongdamlo. Lata nangchingkidunde. Lahenlo ma Karbi Anglong a-MP, a-CM, kedukdet atum akeduk kesung pen kejui ilok latum. Lahenlo ma khei hijan kachinghon nangtheklo ma puta Hanse asangho pen ningjeponthu. Neliphan nangtherlo, nangli Mondol Committee along nangli kaprosar nang kopilo netum alat nangji ke, nangli do pame thak pame pusi neliphan nangthreatenlo. Ha, la-an chot kalilang. Pilo ma non aphi arnisi along het neli sai duang lo to khobor nanglodun, jail nangdeng chok itho. Athema neli arnisi MP along damlo, MP along akangjinso longlang mene pusi neli MP along damlo. MP neliphan nangchingki ke, pharo pho neli hem asor along arideng nangpidunlo, osomar ason nelitum aphan ajak nangchehek pen nangkebidai dunve. Ning chehai nesi ako CM along dam nangtum phreng IB along arnisi chetongdunlo. Hadak ta CM ta lason thakthak. Lahelo ma Karbi Anglong MP, lahelo ma Karbi Anglong CM. Elvin Hanse abangphu ason son ahokpet National asong mate BJP RSS along kacherapdun pen National Party atum ana-ot adur aphuthak ilitum aphan nangpaklangdaklo. Alangli son thakthak kachesongdun haihe atum dolang. Lasi pini arni lapuson APHLC along nangkachingbedun abangke kemesen asailo pusi APHLC asong japo Bikrom Hanse pen ningjepon. Alangli ason son Elvin Hanse akehai ason son pini APHLC along ilitum along nangchepa-okdun pen, alangli National Party along kedodun a-experience, bitter experience, kehodak a-experience alangli pini rat aphan, Karbi Anglong angkangpi arat aphan alangli pachiniponlo. Lasi lason thakthak, alangli ason thakthak a-victim family, komane a-political party a-interest pen ke-deprive lason amuluk atum dopiklang, nangkacheklang haihe atum dopiklang. Lasi pini arni ke ilitum a-party pen abangke hei jokvan nangji pu kachesong a-party lo. Laso a-party along nangtum nangchepaklangdunnon. Ladak nelitum nangkachesong pidunji nangtum kesung along aphansi nangkarjapdunji. News report, Karbi Anglong Live.